Comando bon tardi, bon nochi. Comando mi tin mas ku dos luna pegá na Venezuela aki. Mas ku dos luna mi a buska tur manera pa mi por bin Kòrsou promé ku e asuntu di coronavirus ke bira hopi mas erg aki na Venezuela. A purba di bai Kòrsou ku un par di yu Kòrsou riba mi boto ku mi tin kinanan pero. Ora mi a laga a informá esei na Kòrsou ku mi ta bin ku e boto, nan a ninga mi esei. A bisa mi si mi bin ku e boto tòg, nan ta kue e boto den beslag, mi ta pèrdè e boto, mi no por bin ku e boto. A dis di e ora ku mi ta bai buska otro manera pa nos por bin Kòrsou, mi a bai buska un aerolínea privá, ku ta Aerofares, pa wak si nan por hasi e buelo, nan a bisa mi ku si. Mi ta bezig ku esei. E hendenan di Aerofares a bisa mi ku si, Kòrsou a duna oke. Na e instante ei nan a duna oke. Anto nos tabata wara e ora ei outorisashon di Venezuela. Despues di tres dia ku e kompania di avion aki a pidi e outorisashon, nan a duna el outorisashon pa hasi e buelo. Un dia promé ku e buelo rumannan, minister ta ninga nos tur ku ta yu Kòrsou entrada ke men pa drenta Kòrsou. Un dia promé ku buelo. Mester a cancel e buelo ei. Wel fe di dia ei ena ki ta bezig ta bisa nos nan ta purba ku buelo ku buelo ku buelo anto wak manera pa nos bini. Dos luna a pasa bai kaba aki ruman. Ami tin mas ku dos luna aki nan pegá sin ku yega mi kas bek. Tur manera mi a buska nan ninga mi tur rekonei pero tur siman nos ta keda tende mesun ku e siman aki si e siman aki si. No, otro siman si. No, e siman ku ta bin aki si. Tal i tal dia. E dia aki si. No, no, otro siman e kos ta bai. Wak, keda hunga ku ku bo kabes, ruman, bo sa bo ke bai kas. Keda hunga ku bo mente. Bo ta bo karga speransa, kaba kibra bo, bisa bo no. E e no, nan no duna permit ainda ke me kon e kos a bira kon manera ta un wega, un wega e nan ke ta hunga ku ku boso. Ruman e nan ke splika nos ku nan ta bai yuda nos ku ayuda finansiero. Mi tin mas ku un luna ta warda riba gobièrnu di Kòrsou ku ayudo finansiero. Mi a manda video, mi a papia na radio, mi a splika nan tur asuntu. No tin kuriente, no tin awa, no tin manera pa bo kumpra kuminda fásil aki nan, no tin nada, nan no tin kunes, rumannan. Nan no tin kunes. Awe wak kiko mester bai kana pidi hende. Wak bòtri awa mi tigi nan. Nan a mi dos bòtri awa pasobra nan a kumpra un bulto mane un palèt wak. Nan a mi esaki un bòtri awa mas aki den. Anto ku un paki di paki biskuchi Maria tek. Anto nan a mi un kachi bakobo mi a kabe kome un bakobo oye tek. Si ruman si ta e situatie aki nan wak. Si ta e situatie aki nan na Venezuela ku nos. Ku a manda splika tur hendenan e koi, anto nan no tin kunes. Splika nan ku ku no tin sèn, tur sèn a kaba masha dia, ta kai hende bo tin un kana pidi ko ku konan aki e koi asina ku manda ta kinan, anto nan no tin kunes. Keda bisa bo ku si e siman aki si, no nan a kordera e kos kaba, e siman aki, si e sèn a pasa, bai wak. Hinka boso nan karchi, no no, awe si e sèn a pasa, no otro siman e kos ta. No, o asi, awo e siman aki si no ta pasa e sèn, e siman aki, no, mañana e sèn ta riba boso reken, rumannan, asina gobièrnu a keda ku nos te awe, te awe, te awe ainda nada, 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 nada di e sèn. Sa bo mende? Nada di e sèn. E situacion na Venezuela ta birando pió tur dia, dia, dia pa dia pió, pasobra no tin gasolin. Ya kaba awe na kita DirecTV a kita bai fi Venezuela ke men esei ta no tin DirecTV pa yu hende Venezuela ke men DirecTV a bai fi Venezuela un bek nan a bisa ku internet tambe lo ta bai kita ke men no nos no ta bai tin komunikashon ku niun hende nos yu nos famianan na Kòrsou tambe hopi chèns no ta bai tin komunikashon ku nos pa sa kiko ta pasando ku nos aki banda sa komo ne anto nos no por warda mas ami ke mi ta aki nos ta un grupo di hende. Pero yu no kier a graba nada di no nan sa tin berguensa wera ami si no. Ruman nos no por wara mas ku ami no ami no por wara mas riba gobierno. P'esei mi di mi ta graba mi video pa pidi komunidat di Kòrsou mes pueblo di Kòrsou pa wak ku kiko nan por yuda nos kuné ku kiko nan por por nos sa ku tin yenda pèrdè trabou yenda pèrdè trabou na Kòrsou tin hende ku ku tin e difisil einanan pero tambe tin hende ku por. Tiene ku por yuda. Kiko ta? Ku kiko ta bosan por yuda nos kuné? Pasobra akinan nos ta sero, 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 sero pasando, homber rumannan, pasando hard time. Mi ta pidi Kòrsou òf pueblo di Kòrsou si esnan ku por yuda, ku por duna algu, mi ta duna mi rekening number. Di MCB, esnan ku por por buta algu, algu ta algu rumannan ku por yuda. Nos ta kompartí kinan pa wak kon nos ta sali for di e asuntu aki. Wak te dia ku e gobièrnu di Kòrsou aki disidí ku wak si nan ta manda algu di bèrdat. Mi ta duna e number di mi rekening, e number ta diesdos 57 61002 di MCB. 12 57 61002. Rumannan si bosan por yuda pa nos por survive e kos ku nos ta pasando den dje aki ta hopi bon. Nos ta hopi gradisido na bosan si bosan por yuda kesei. Ya laga nos ban sigui kere den Dios ku fe pa nos por sali fi Venezuela mas pronto posibel pa nos por yega serka nos famianan bek. Danki rumannan.